Loji Belanda di Hutan Sempol. Kisah mistis dan jejak sejarah Belanda di hutan perbatasan. Selamat berjumpa kembali di Asameda Channel dalam edisi Mitos dan Sejarah. Edisi kali ini kita akan mengulas keberadaan Loji Belanda dan bangunan peninggalan Belanda di tengah hutan perbatasan antara Ngawi, Bojonegoro, dan Madiun. Tepatnya di daerah Resort Pengelolaan Hutan RPH Sempol. Loji Belanda ini dahulu dikenal sebagai lokasi perkantoran Belanda. Menurut kabar, di sana terdapat loji, sumur Belanda, dan bekas kolam renang yang dahulu digunakan oleh keluarga pejabat Belanda yang bertugas di lokasi ini. Selain itu, beredar kabar bahwa menjelang maghrib sering menampakkan diri noni-noni Belanda ataupun suara-suara tembakan misterius yang kerap ditemui secara tidak sengaja oleh para penggarap lahan hutan. Kabar lain menyebutkan bahwa lokasi Sempol dahulu juga digunakan sebagai lokasi pembunuhan dan pembuangan jenazah massal ketika tragedi G30S PKI meletus. Jadi, bisa dibayangkan betapa angker dan menakutkannya lokasi ini. Nah, benarkah kabar itu semua? Simak terus videonya dan tetap stay tune di channel ini. Untuk mencapai lokasi tujuan, kita melalui jalur bumi perkemahan perhutani Desa Rejuno, Kecamatan Karangjati, Kabupaten Ngawi, lalu mengambil ke arah timur menuju jalan tengah hutan. Sebelumnya, beberapa warga mengingatkan kami akan ekstrimnya kondisi jalan, apalagi ketika hujan, bekal fisik dan mental harus benar-benar teruji. Setelah beberapa saat perjalanan dan mencapai tengah hutan, kami dibuat bingung dengan rute jalan yang bercabang. Dan kami bersyukur karena kami bertemu dengan seseorang. Nek biasanya niku lewate mriki. Lewate alur kan iki. Tapi gandeng mriko niku kanton ketel nopo mboten. Nek rumiyin niku ketel. Nek samenika cuko. oh nggih. Terus sekecane mriki mawon. Mengke dugi bruk jungkel niku nggih. Nggih. Mengke minggah. Lah mengke wonten alur mriko. Sapena langkung sekeca. Langkung mriki mawon daripada mriki jagane mriku niku nek ketel niku lho Mas. Jane. mboten ngerti lewati nek ketel. Nggih. Ketel saka wit-witan niku. Napa niku nggih ngeten iki, mayuk teng radosan ngoten. Niku banjur rumiyin kantore jaman Landi niku teng mriko. Mulane karan Sempol niku kan enten kolam renang napa. Tak hanya jalan licin dan berlumpur, ternyata beberapa kali kami harus naik turun gunung dan dihantam rasa was-was jika sepeda motor kami mengalami bocor ataupun kerusakan mesin. Rasa khawatir kami bertambah karena beberapa warga mengingatkan kami bahwa sebaiknya kami berputar arah dan pulang saja karena loji Belanda tersebut masih sangat jauh, jalan yang sering sulit dikenali dan sekali lagi sangat angker. Tapi kami terus berdoa semoga saja dapat sampai dan pulang kembali dengan selamat. Setelah berkali-kali beristirahat, akhirnya kami sampai.
Kami berusaha mencari seseorang untuk dapat menunjukkan posisi-posisi dan menceritakan tentang loji ini. Kami beruntung karena ada seseorang yang tinggal di dalam pondokan yang tak jauh dari loji ini. Adalah Pak Saimo yang sudah lama tinggal sendirian di tengah hutan dan tak bertetangga ini harus membawa sabit untuk mengantarkan kami ke lokasi loji Belanda. Rerimbunan tanaman liar harus dipotong agar kami dapat masuk ke lokasi ataupun mengetahui bekas-bekas peninggalan perkantoran Belanda ini. Oke, kali ini kita bersama kalian Bapak sinten, Pak? Pak Saimo. Pak Saimo yang di siang hari ini mengantarkan untuk di lokasi bekasipun loji Londo nggih. Nggih. Niki adalah ini bangunan bekasnya Belanda, tapi di sini yang tersisa hanya pohon-pohon rimbun dan ini sangat lebat sekali. Untuk posisi dulu itu enten napa mawon Pak teng mriki enten sumur. Terus kantor-kantor. Kantor-kantor. Terus loji. Loji niku asline napa to? Loji niku rumah dinas. Oh, ngoten nggih. Niki posisine nek mriki niki nderek tlatah pundi, Pak? Nek mriki nderek Madiun. Oh, Madiun. Mriko pun Rejono nggih. Rejono niku wilayah Ngawi ya. Nggih, Ngawi. Nggih. Nek mriko Bojonegoro, mriki tapi ndereke Madiun nggih. Madiun mriki. Ngoten nggih. Monggo nek niki teng sumure pundi? Monggo. Iki sumure riyen. Oh, iki sumure pon. Nah, ini yang di depan kita ini adalah sumurnya Belanda nggih. Nggih. Niki untuk jerune pinten, Pak? Riyen nggih lebet Mas. Lebet sangat nggih, dalam sekali. Tapi ini sudah dimakan usia jadi kantun cetek ngoten. Niki bentuknya nggih serombong kados anu ngoten. Riyen nggih, tapi saat niki nggih kantun ngeten iki. Oh, nggih. Lah niki terusnya wonten kaulamipun, Pak. Ulame wah tebih mroiko wonten. Tapi kuwatal banget. Oh, ngoten. Nggih. Nggih, tapi anu tasik nggih sak area kalih loji niki berarti. Nggih, Tapi tapi riyen luwambo ngoten nggih lojine. nggih. Mboten lojine nggih mriku niku. Niku mawon sak kilene ratusan niku pun kuburan. Kertos sih, kuburan kertos sih. Kuburane sinten? Nggih, golongane tiyang riyen sing Teng mriki. teng mriki. Kalau kinten nek teng sing London niki. Mboten. Menawi pondasi-pondasi ini pun mboten enten bekas ya, Mas. Mriki tasik. Nggih monggo ditingali. Monggo. Oke, jadi ini yang di samping saya ini adalah pondasinya, pondasi dari kantor rumah dinasnya Belanda dulu. Ini adalah bekas-bekas tiang. Nek ndelok bentuk ini riyen nggih anu nggih kados rumah panggung Nggih. mboten Nggih. nemplek lemah ngoten mboten. Mboten. Nggih? Ini ku nggih miturut info lho niku niki ngeten terus niki nembe Oh, anune. Mboten kados sakniki langsung teng tanah. oh nggih.
Pak nek anu menurut cerita niku mriki niki nggahno sing londo teng mriki niki pegawai hutan napa-napa ya, Pak? Hutan. Gampangannya kayaknya mantri alas lah. Nah, nggih. Nek kolame niku berarti antawis enten sekilo keng mriki. Mungkin nggih mboten enten. Anu nggih, niku Nggih, riyen 500-an paling banyak 500-an meter. ngoten. Niku riyen nggih anu, nggih renang. Nggih. Nggih renang putra-putrane. Nggih enten napa niku namine Plosotan ngoten niku. Napa? Timbun napa-napa ngoten niku lho. Didamel anu napa? Damel lari-lari alit nek teng ngene napa ngene kolam ngoten niku. Cara anu cara napa? Cara anu klothok cara napa ngoten niku lho. Timbung. Nek kolame niku ukuran pinten, Pak? Antawis. Nggih rada Rembusan lumayan. apa? Mboten, nggih. Sekitare 25 kali 30-an lah. Nggih renang anake londo nggih. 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 Berarti nek sing teng mriki pun blas mboten enten anu nggih. Sisane nggih namung pondasi niki sumur. Nggih. Niku mawon nggih. Nggih, kantun niku. Nek napa kolame niku nggih pun kuatel. Niki wonten bangunan apa malih, Pak, sing anu mriki sing bekas mriki. Terus niku nggih. Niku nggih niku. Nggih, niki niku nggih. Nggih tunggil niki. Tapi cuma mawon kok napa benggang-benggang ngoten. Oh, nggih. Sarean nggih enten mriku. Tapi sareane mboten sarean londo to nggih? Mboten. Sarean umum nggih tiyang mriki riyen kan nggih. Napa namine celak RD. Nggih. RD niku napa, Pak? RD niku rumah dinas niku lho. Oh, nggih. Oji cara anu. Pohon-pohon yang tinggi besar menjulang di area loji Belanda ini mengisyaratkan betapa lokasi ini memiliki riwayat penting terhadap sejarah. Kami masih saja diterpa rasa was-was akan keangkeran dan cerita-cerita mistis. Namun, rasa itu kami pendam dan kami akan menanyakan langsung ke Pak Saimo setelah perasaan kami sedikit tenang. Oke, kita untuk menuju ke sumber mata air yang mau dimanfaatkan oleh warga yang diantar oleh Pak Saimo. Nah, ini di samping kita ini adalah sumber. Namanya sumber apa, Pak nih? Sumber Sempol. Oh, sumber Sempol. Mriki niki dusun Sempol. Oh, nggih. Karena ini adalah bangunan baru, jadi bangunan baru ini akan dimanfaatkan oleh warga Sumbergaleh nggih. Nggih. Bergaleh untuk kagem napa to Pak asine nek di andon niki, di bendung niki? Kagem mriku kan Siram? Nggih, siram nggih. Pokoke nggih serbaguna lah. Oh, Masak nggih, mandi nggih. Untuk kebutuhan sehari-hari, tapi ini sudah bangunan baru, dibangun zaman sekarang. Sumbernya itu dari bawah pohon yang besar itu di sebelah sana. Tapi mboten dipakai akhirnya. Mboten saged napa sibele mboten kiat. Oh, nyedotnya mboten kiat nggih. Nggih. Oh, gitu. Akhirnya nggak jadi dimanfaatkan karena pompa airnya itu nggak kuat. Coba kita melihat untuk ke posisi sumber mata airnya. Nah, jadi yang air yang dibendung tadi adalah bersumber dari titik-titik mata air yang ada di sini, di belakang saya ini. Tapi pompa untuk menyedot yang mengalirkan ke rumah warga itu tidak kuat. Niki perkampungannya kalian niki tebih ya, Pak? Tebih. Oh, karena jaraknya jauh sekali. Jenengan nek teng nuwun sewu mondok teng mriku niku pun teng dangu.
pun dangu. Kula niku pun paribasan pun pripun nggih, pun luwih dangu teng mriki niki. Kan ngeten Mbah. Mboten Terus nek musim anu wayah magrib ngoten niku. nggih. Niku kan terusnya teng mriki niki nggih. Wong nang mbahone sering ditemoni wong londo, kadang wong wedok. Iya. Londo. Nah iku. Kadang-kadang duka nek sanese kula nek Soalnya aku sing mbaun kuwi Nah. iki. niki Malah sing mepet iki. nggih mepet niki. Gak pernah aku di. Nggih, Bu. Ru ya apa. Nah, jadi di luar sana kan memang terkenal ini lokasinya sangat angker, sangat Ya wingit. memang nek angkere mungkin ya angker teman. Iya. Kadang-kadang ada suara tembakan, ada orang Belanda yang masih tinggal di sini tuh sering menampakkan diri, tapi Pak sinten Pak? Pak Saimo, Pak Saimo kalih Pak Sio. Sio niki alhamdulillah kalau bisa tidak pernah menjumpai hal-hal yang seperti diceritakan di luar sana. Mungkin nek monyet enak. Monyet pun maksudnya. Tapi ketek. Oh, nggih. Tapi tak tambah. Jadi di sini selain ada hal-hal tadi juga ada beberapa monyet ngoten. Nah, jumlahnya pinten no? Telu tok. Oh, 3. Telu wis pirang puluh tahun ya pancet kuwi sak rebo. Ada 3. Aku roh teko 6. Tapi mboten nate ngertos jenengan. Pisan. Wis suka aku teko kene ngene ndukur lomban kene. Nek Ya kula pisan tok. nek kula sering. Monyete warnine napa? Iya sih. Iya nggih, monyet niku. Monyet. Kadang niku nek magrib niku paling sering, tapi namung suwanten. Kula burung ki nggih mboten enten, mboten ketok. Suwantene monyet nggih. Nggih. Sering banget niku. Tapi nggih suwanten tok. Itu tadi pengalaman Pak Saimo sama Pak Sio. Sio yang Pak Sio menggarap lahan di dekat lokasi ini. Jadi hal-hal itulah pengalamannya. Bagaimana kesimpulannya ya terserah Anda semuanya. Nggih. Sing penting kula mboten ganggu mriku mboten ganggu kula pun. Nggih. Apik kok mriki niki mboten kok jahat mboten. Nggih mboten enten kadang nggih nuwun sewu napa kadang-kadang kan nek tiyang kan enten sing diganggu enten sing dianu ngoten niku to. Nggih. Tapi niku nggih mboten ganggu. Bangunan loji Belanda Hutan Sempol memang tinggal bekas. Segala kisah mistis yang menyelimutinya akan terus menjadi riwayat. Keberadaan monyet yang kerap muncul seakan menegaskan bahwa tempat ini memiliki goresan sejarah yang harus selalu dikenang. Semoga kita dapat mengambil hikmahnya. Ikuti terus perjalanan kami mengulas hal unik dan tempat yang menarik yang tayang dalam episode selanjutnya. Sampai jumpa.